Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Encang cing nyak babe dimanapun kalian berada. Semoga kalian dalam keadaan sehat-sehat aja. Nah cang, jadi pada video kali ini kita akan melakukan on beat lagi nih di hari Minggu tanggal 24 November 2024 ya cang ya. Oke, tak banyak basa-basi lagi, langsung aja ya kita onin. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, nah jadi sambil nunggu ini jangan lupa lu like, lu komen, dan jangan lupa lu subrek. Buset dah, apa nih? Oh, permik dulu ya cang ya, verifikasi kimik. Hai dadah. Alhamdulillah orderan pertama masuk ya cang ya, 44.000 kita cocol ya. Alhamdulillah. Kita ke Kemayoran. Kita ke Kemayoran dengan argonya 44.000. Oke, bismillah. Ayo cang, kita jemput penumpang yang pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Pagi Bu. Pagi Mas. Hey. Let's go. Freedom. Freedom. What? I need you. Baby, I ain't falling for you. Baby, I ain't falling for. Baby, I ain't falling for you. Alhamdulillahirobbilalamin. Cang telah selesai mengantarkan penumpang Cang ya. Alhamdulillah penumpang yang pertama nih kita selesaikan dulu Cang ya. Bentar Cang. Bentar ya Cang ya. Alhamdulillahirobbilalamin. Bentar Cang ya. Tunggu aja. Enggak sampai semenit, enggak sampai semenit, enggak sampai semenit. Bentar ya, bentar. Oke. Oke, alhamdulillahirobbilalamin, kita tadi dari Meruya ya, Intercon order pertama ini 44.000 ya, GoPay ya. Kita selesaikan dulu. Kita tidak lewat tol. Alhamdulillah kita dikasih tip Cang. Alhamdulillah kita dikasih tip 20.000. Pagi yang cerah, hari bersinar. Ini masuk lagi ya. Kita masuk lagi ke Rawa Badak nih. Ya, dari Senen ke Rawa Badak Tanjung Priok 57.000 ini tunai. Ya, ini tunai. Tadi kotornya itu tiga, kotornya bersihnya itu 39.000 ya, Cang ya. Oke. Langsung aja kita jemput ya, Cang ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, buat lu nih Cang nih yang pengen cari bibit anggur ataupun yang seneng nanam-nanam pohonan nih, gue ada nih channel ya, channel bibit anggur unggul nih, mantap nih, udah buahnya tuh, wadidaw, gurih-gurih, mantap nih Cang nih tuh, langsung aja dah, langsung aja lu pesen ya sekarang nih. Ya, linknya ada di bawah. Tinggal lu di situ, lu tinggal cocol linknya, tinggal lu WA orangnya, ketemuan di daerah Kembangan, Jakarta Barat. Oke, ini bibit-bibit Unggul nih anggur, dijamin dah udah kagak bakal mengecewakan. Banyak banget di sini. Langsung aja ya, langsung aja lu DM di situ. Oke, Cang. Bapak belakangnya bisa dibuka nggak? Bisa, Barang bisa. kering semua kok. Bisa nggak? Cang, alhamdulillahirobbilalamin. Ya ilah. Masuk argonya. Udah L 21 ribu. Aduh. Oke, Cang nih ya, tadi orderan tadi 57.000. Ini dikasihnya 57, dikasihnya 60 ya, Cang ya. Berarti kasih tip 3.000. Potongannya 17.000. Hebat, oke. Ujek boneng. Gua cocol aja dah, 35.000 lumayan. Oke, kita selesaikan aja dulu. Iya. Oke, nih kita jemput ya penumpang. Oke, ternyata penumpang cancel, Cang. Dia cuman 2,2 kilo ya. Gue jemputnya tapi dia tidak mau menunggu. Akhirnya di cancel. Ya nggak apa-apa, Cang ya. Kita cari lagi orderannya. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, tungguin lagi, Cang. Cang, masya Allah. Kagak masuk-masuk lagi nih orderan ya. Yang tadi habis di cancel sama customer, kagak masuk-masuk lagi nih. Serak deng, deng. Tadi enak bener orderan, masuk mulu ini. Setelah di cancel malah anyep begini ya. Aduh, kacau, kacau dah. Sekarang udah jam 9.17, Cang. Baru 2. Ya, semoga nanti sekalinya masuk argonya gede. Amin. Oke, tungguin lagi, Cang. Nunggu 2 jam anyep banget ya. Nih gue masuk lagi nih dari Sunter. Gua ke Kalideres, argonya 100.000. Oke. Langsung aja kita jemput, Cang. Jangan sampai di anyepin lagi dah. Bismillahirrahmanirrahim ya, Cang ya. Alhamdulillah, yuk kita jemput yuk. Alhamdulillahirabbil alamin, telah selesai mengantarkan penumpang ya, sekitar 40 50 menit lah kita dari Sunter ke daerah Kalideres, argonya 101.000. Oke, kita selesaikan aja ya, Cang, ya. Tadi masuk tol tapi pakai kartu penumpangnya. Alhamdulillahirabbil alamin. Sekian 2 jam kurang lebih kita menunggu orderan tadi dari pagi ya. Akhirnya masuk juga argo yang lumayanan ya. 100.000 ya. Alhamdulillah. Oke, ini kita cari orderan lagi ya, Cang, ya. Ini daerah Kalideres ini. Sekarang gue lagi ada di daerah Mall Daan Mogot. Nih, terus masuk ya. Kita ke Bintaro. Ini argonya 50.000 ya, Cang, ya. Tapi gue titik penjemputannya, lu mau tahu? Titik penjemputannya 3,5 kilo. Aduh. Udah orderan landai. Sekali masuk jemputnya Masya Allah. Panasnya Masya Allah. Aduh. Ya udah lah, Cang, lah. Kita jemput aja nggak apa-apa lah. Daripada sepi orderan. 3,5 kilo jemputnya. Aduh. Ampun, ampun, Jack. Ada yang bilang percuma, Bang, lu ngeluh nggak bakal didengar. Iya sih memang. Tapi kalau nggak ngeluh kayaknya nggak enak gitu ya, ya, Cang, ya. Kalau nggak ngeluh kayaknya nggak enak. Walaupun ya kita ngomong kagak didengerin gitu ya. Tapi masa kita nggak mau ngeluh, ya ngeluh ya ngeluh ngeluh aja. Siapa kayak mau dengerin ya kan, Cang, ya? Ya gua ngeluh, lu yang dengerin. Ini kita jalan jemput dengan jarak penjemputan 3,5 kilo, biarin aja. Di cancel juga ya bodo amat lah. Mau gimana lagi ya, Cang, ya? Nggak di cancel ya, syukur alhamdulillah. Yaudah, Cang, lah. Jemput aja kita. Sienna ya, Mas? Betul, Kak? Ya. Bisa, Kak? Oh, udah depan. Oh iya. Sorry, sorry. Udah. Udah, Kak. Ya, alhamdulillahirabbilalamin, telah sampai lagi ya kita mengantarkan penumpang ya, tadi dari area Ring Road kita ke daerah Bintaro nih ya, Cang, ya. Argonya 50.000 ya. Oke, alhamdulillah. Tadi masuk tol, tolnya 17.000 tapi dikasih cash ya, Cang, ya. Tuh. Alhamdulillah. Oke. Kita selesaikan dulu. Oke, alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah, tak butuh waktu 1 menit kita masuk nih, Cang, nih, kita ke area Cipondoh. Wedew. Ya, 75.000 potongannya 16.000. Semakin siang semakin mantap orderannya. Nggak sia-sia tadi anyap sekitar 2 jam. Sekarang alhamdulillah, Cang, nih, orderannya udah mulai mantap-mantap nih. Harganya di atas 50 nih. Alhamdulillah. Makasih, makasih. Oke, kita jemput, Cang. Bismillahirrahmanirrahim. Siang, Bu, ya. Waduh, penuh. Yuk. Mundur ya, Bu, ya. Iya, muter di situ boleh. I'm walking alone, the streets are empty. The And I can see my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the Cang, alhamdulillahirabbil alamin. Kita telah selesai mengantarkan penumpangnya dengan selamat ya, Cang, ya. Nebak sampai rumahnya tanpa lecet sedikit pun ya, Cang, ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Ini kita selesaikan aja dulu ya, Cang, ya. Ini 75.000, ini bersihnya tadi sekitar 58.000, potongannya 16.000. Aduh, gedenya kagak kurang-kurang. Dikasihnya mau moto berapa, Cang? Dikasihnya adalah 100.000. 75.000 dikasihnya 100.000, tapi gua kembaliin 15.000. Berarti dikasih tipnya sekitar 10.000 ya? Iya. Dikasih tipnya sekitar 10.000 ya, Cang, ya. Alhamdulillahirobbilalamin. Oke, kita selesaikan aja dulu, Cang, ya. Kita selesaikan. Tadi tolnya pakai kartu penumpangnya. Alhamdulillah kita selesaikan. Oke, sekarang kita lagi ada di daerah Caipondo. Alhamdulillahirobbilalamin ya, Cang, ya. Kita tungguin lagi orderannya. Pasti kita tungguin lagi orderannya, Cang, ya. Mantap. Alamin, gua tadi ngebreak dulu makan siang ya. Nih masuk nih ya. Dari Cipondo kita ke Cengkareng ya. Argonya 53.500, potongannya 9.900. Ini bersihnya sekitar 43.000 ya, Cang, ya. Oke, langsung aja kita jemput, Cang. Mantap. Oke, alhamdulillahirobbilalamin, Cang. Telah sampai mengantarkan penumpang lagi ya, Cang, ya, dengan argonya 53.500 tunai, potongannya 9.900. Kita spill dikasihnya berapa ya. Dari 53.500 dikasihnya 55.000 ya, Cang, ya. Kok gelap? Woi, mana nih? Sini kali. Nah, dikasihnya 55.000, Cang. Dikasih tip berarti 1.500. Alhamdulillah ya, Cang, ya. Alhamdulillah. Kita selesaikan aja dulu, Cang, ya. Selesaikan. Kita tidak lewat tol. Oke. Alhamdulillahirobbilalamin. Oke. Telah selesai lagi dan kita harus nungguin lagi orderannya ya, Cang, ya. Lagi-lagi harus kita nunggu orderan. Alhamdulillah telah kita nunggu-nunggu lagi. Ya. Ini masuk lagi ya, Cang, nih argonya 117.000, potongannya 23.000, salah, 32.000. Ini argo bersihnya sekitaran 83.000 ya. Ini ada kenaikan tarif sebesar 11.600. Alhamdulillahirobbilalamin. Ayo. Kita jemput lagi nih. Makin sore makin enak argonya, makin banyak orderannya. Tadi pagi, aduh, masih sepi banget. Mungkin masih pada molor kali ya, Cang, ya. Gak apa-apa, kagak apa-apa. Kita let's go jemput lagi. Bismillahirrahmanirrahim. My tears like rain run down the window. I repeat your name, losing no wisdom. My tears like rain run down the window. I repeat your name, losing no wisdom. Please tell me why, please tell me why you're lonely. Oh, please tell me why you will be mine another way. Ooh, na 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 na, I'm the down in bed and I'm on my way to you. Na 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 na. Halo, Cang, alhamdulillah, Cang. Kita udah selesai mengantarkan penumpang lagi, Cang, nih, dengan harganya 117.000 dengan kenaikan tarifnya 11.000 dengan potongan harganya 32.000. Iya, kita dikasihnya berapa, Cang? 117.000. Ya, dikasihnya berapa? 150.000. Deh. Jangan seneng dulu, Cang. Ini dia ngasih duitnya segini, tapi gua kembaliin. Ah, oke, kita selesaikan aja dulu, Cang, ya. Alhamdulillahirobbilalamin. Alhamdulillahirobbilalamin. Sekarang kita lagi ada di daerah Tebet nih. Kita lagi ada di area tengah nih, Cang, nih. Alhamdulillahirobbilalamin. Ya, kita tungguin lagi orderan nih. Di sini udah turun hujan nih daerah Tebet nih. Ayo, argo-argo lonjakannya mana ini? Gue tungguin nih. Ya, argo-argo lonjakannya nih. Mana ini? Aduh. Jangan sampai kagak dah. Oke, tungguin dulu, Cang, ya.